Dwi'n cofio darllen y prospectus ar y peth gyda'n agor y drws gyntaf fi, a dwi'n cofio ni'n cael cyflwyniad PowerPoint yn yr ysgol. A wedyn eich chydig bach mwy o ymchwil ar y we a dangos diddordeb, a dwi'n gwybod bod lot o'n ffrindiau fi wedi bod efo diddordeb. A oedd yr adnoddan yn bendant yn help o ran cael y cwrs yn Gaerdydd. O ddefnyddio i UCAS yn gyntaf i chwilio am gwrs, ond wedyn wrth i mi ddod i ryw 2 neu 3 cwrs i ddewis rhwngthyn nhw, nes i ddefnyddio'r wefan y Goleg Cymraeg Genedlaethol yn mynd i gael gwybod pa rei sy'n mynd i alluogi mi astudio trwy'r Gymraeg. Nes i ddefnyddio archwilodydd cyrsiau. Oedd yr adnodd yn help mawr i mi ar y dechrau, achos o'n i ddim yn gwybod bod y cwrs ar gael trwy gyfrwng y Gymraeg. Pan ffindus i mas oedd yn bosib wedyn i astudio trwy'r Gymraeg, o'n i'n falch iawn a yn barod bron dros nos i rhoi cais fy'n i gallu gwneud e. Pryd nes i penderfynu dod i brifysgol, i fod yn onest, nes i defnyddio prospectus a siarad fe word of mouth mwy neu unrhyw beth hefyd. Defnyddus i prospectus a oedd i'n falch i gweld bod na modd i fi archwilio ar-lein gyda Prifysgol Abertawe a hefyd piges i lan prospectus y Coleg Cymraeg o'r Eisteddfod fi'n credu. Oedd hwnna'n cymorth mowr achos fi'n gwybod mae un llyfryd yna i fi gallu gweld popeth sydd ar gael i fi, pob fath o gymorth sydd ar gael i fi, yn lle cael 10 prospectus gwahanol, edrych trwy pob un. Oedd popeth mewn un llyfryn a oedd e'n wych.